Guys, prepare na yung team para hulihin yung dagdag sa handa. Uplok dagdag. Lango yan, anak. Hindi na kagagalan yung team. Go, nalupot, go! Go! Talunga lagi na. Ayan, babay na sila ng pukot. Isalpak yun go. Batuon na to na go. Bidera dito. Ato ay. Ano to di ba? Bala. Dito tigas sa rin. Magbay mo diri. And kanya, nagpe-prepare na sila for another huli. And yung Suzuki, may dalang pukot. And the boys from tribe of Sub-Sahara. Sara. Yawa. Mali ba yung pukot ni mo? Katawa dahi. Dili lapo kasukay. Nakatile. Gatain. Nadia, kuha na. Taro. One zero. Bangus. Kenal? Oh. Ya. Bangus semua.